Uno de los documentos que está en el periodo de auscultación, de acuerdo al Consejo Mexicano de Normas de Información Financiera y de Sostenibilidad, el CINIF, ha incorporado en su página web, la de www.cinif.org.mx, el proyecto para auscultación de mejoras a las normas de información financiera 2026. En este documento se proponen cambios para afinar las normas de información financiera, las NIF, que derivan de A, sugerencias hechas por el CINIF por parte de los interesados en la información financiera, y B, la revisión que el propio CINIF hace a la NIF con posterioridad a la fecha de su entrada en vigor. Este vence el 15 de octubre, por lo que todavía estás a tiempo de darle una revisada a las mejoras para el siguiente año 2026. ¿De qué se tratan estas mejoras? Te las platicamos a continuación. Pues bien, precisamente tenemos dentro de la carga de la normatividad contable en autoridad fiscal, ya platicamos sobre el de la NIF B1 y el de la NIF B3, pero nos falta el documento de mejoras a la NIF y pues ya también el de revisión post implementación de la NIF D5, ¿sí? Sobre esta situación, vámonos precisamente al que es el de mejoras. Hay unos que tienen precisamente importancia. Ese es el documento de auscultación por parte de la norma. Y aquí es el proyecto como tal. Repetimos, este se liberó el 15 de septiembre y vence este 15 de octubre. Dentro de las mejoras a las normas de información financiera, tenemos de dos tipos. La primera, que son las que generan cambios contables, y la segunda, las que no generan cambios contables. Dentro de los que en lo personal me llaman la situación es la sección 2, el de mejoras a las NIF que no generan cambios contables, que es el de precisiones a diversas NIF por definiciones y manejos, ¿sí? Y el de impuestos a la utilidad y definiciones. Pero vamos por el principio. Vamos a la sección primera, que es la de mejoras a las NIF que generan cambios contables. Sobre de esta, sí, pues vamos a tener precisamente el que es el ANIF B1, que es disposiciones de activos de larga duración y operaciones discontinuadas. Nos menciona el CINIF que se observó que en la NIF B11 no se especifica cómo presentar los estados de flujos de efectivo en forma comparativa, cuando en el periodo existen efectos derivados de la disposición de activos de larga duración y de la descontinuación de operaciones. Mientras que sí se menciona el estado de situación financiera y el balance general, dichos efectos deben presentarse en forma prospectiva. Por lo anterior, el CINIF propone hacer las precisiones correspondientes. Aquí se hace precisamente esta mejora. Se eliminaría lo de los flujos de efectivo netos atribuibles y se podría para que los efectos de los posiciones de activos de larga duración, como siguen, y aquí se pondría precisamente lo de forma prospectiva, que no deben reformularse los estados financieros de periodos anteriores. Creo que con eso se hace la aclaración de suma importancia, sobre todo cuando se reformulan, ¿sí?, a una situación de estados financieros, que es muy importante con impacto en las notas, ¿no? Entonces ahí con eso hace la adecuación. El otro es la NIF C10, instrumentos financieros por cobrar el principal intereses, que son los contratos de bienes de uso propio, y menciona que es para cuando se tiene un contrato para compra o venta de una partida no financiera, puede ser liquidada por su monto neto sin tomar posesión de la partida, el cual califica como un instrumento financiero derivado. Pero si el contrato fue celebrado para adquirir, entregar o utilizar la partida, eso es un contrato de bienes de uso propio, se menciona que no existe precisamente un instrumento financiero derivado. Sin embargo, se propone modificar la norma para incluir estos contratos en los casos en que la entidad en su evaluación inicial lo designa como evaluados a valor razonable, fair value, como cambios en resultados para evitar una simetría contable. Esta modificación se propone para lograr una alineación con la NIF C10, la norma internacional financiera 9 de instrumentos financieros.
Entonces se hace la adecuación que una entidad puede tener un contrato para compra o venta de una partida no financiera. Esta, si puede ser liquidada por su monto neto sin tomar posición de la partida, el cual es un instrumento financiero derivado. Sin embargo, tiene la adecuación. El contrato fue celebrado para adquirir, entregar, utilizar la partida, que son de bienes de uso propios. No existe un instrumento financiero derivado. No obstante, esos contratos deben considerar su instrumento financiero derivado solo en los casos en que la entidad, en su evaluación inicial, los designa como valuados a valor razonable. Con esto se hace la adecuación, así como al instrumentos de cobertura calificables, entre otros tipos de contratos, ¿no? Y en la parte relacionadas, que también ha sido una situación de dudas con el personal clave, se hace esta adecuación. Los que son de entidades de interés público revelan información sobre los beneficios empleados otorgados al personal gerencial clave o directivos relevantes de una entidad, segregados por tipo de beneficio. Sin embargo, se recibieron comentarios respecto a que los usuarios de la información de las entidades que no son de interés público también requieren ese tipo de información, aunque no necesariamente sea tan detallada. Por lo tanto, se adiciona un párrafo donde dice que la entidad informante debe revelar importe total de los beneficios empleados otorgados al personal gerencial clave o directivo relevante de la entidad. Eso es muy importante, ¿no? Y también, dependiendo de los tipos de categorías de los beneficios, pues se hace también la adecuación en relación con el personal gerencial clave, ¿no? Entonces, muy importante para que lo tengan. Y el de la sección 2, que son mejoras a las NIF que no requieren o no generan cambios contables, pues tenemos precisamente que es el marco conceptual, estado de cambios en el capital, estado de situación financiera, y se considera para hacer una precisión que igual yo lo considero de igual manera importante, dado que el capital contable, perdón, de las entidades lucrativas se clasifican en contribuido y ganado. Contribuido se da como tal, pero en el ganado, ¿sí? Donde decía los resultados integrales acumulados y las reservas, se elimina y sería saldo de las utilidades acumuladas, incluyendo las reservas de capital, las pérdidas acumuladas y en su caso los otros resultados integrales acumulados. Sí, es que el cambio pues era el resultado integral, que era el que se jalaba de la NIF B3, ¿sí? Y ahora simplemente se hace esta aclaración sobre las utilidades acumuladas y en su caso los ORIs acumulados, ¿sí? Entonces, parece nada, pero digo, desde que llevamos contabilidad 1, pues esta parte pues siempre ha sido identificado, simplemente es la adecuación como si sea, porque antes no existía el resultado integral, recordemos la NIB 3 que ahora está el resultado integral, y pues la adecuación que se debe estar dentro del capital ganado, ¿no? Y sobre de esto, precisamente también, se hace la parte de las definiciones de términos, que tal las vamos a ver. Nos vamos directamente a la definición de términos del capital contable, dividendo, importancia relativa, propiedad de inversión y reembolso de capital. Sí, y ahorita regresamos para acá. Sí, ahí la tenemos en las definiciones. Parece ser que no es muy cambio, pero técnicamente sí tiene algo. Por ejemplo, dentro del capital ganado, pues ya dijimos el del capital contable, ¿no? Y el de la utilidad fiscal y pérdida fiscal, que va conforme al D4, que te lo vamos a ver, pero de una vez aprovechamos no solamente el impacto que se tiene sobre el capital ganado, pues pone que la utilidad pérdida neta determinada, de conformidad con la exposición fiscal. De ahí el D4, pues hace también esta adecuación, esta mejora como tal, ¿no? Y dentro de esto, dentro del capital ganado, nuevamente, ¿sí? Se hace la adecuación, estamos platicando, y con base al párrafo anterior, la entidad de presentar el movimiento neto del periodo de los componentes de resultado integral. Como movimiento neto deben entenderse los ORI netos de los impuestos de la utilidad, la PTU y su reciclaje.
Y dentro de estado de resultados integral, pues aquí precisamente se hace esta adecuación en relación con la PTU. Entonces también aquí en la forma de la presentación, ¿sí? Para tenerlo informado, ¿no? El del C20, instrumentos financieros para cobrar el principal, igual la estrategia de administración de instrumentos financieros para quitar lo que es el modelo de negocios. Y el de 4, pues ya vimos lo que es la definición, ¿sí? Hay dudas en los impuestos que le es aplicable a la NIF, por lo que les importa el alcance de lo que es esta parte del de 4, ¿no? Y pues hace referencia al cambio del marco conceptual de la NIF A1 y menciona que son los que se encuentran obligados al pago de impuestos sobre una utilidad fiscal determinada sobre una base neta y no bruta, que es conforme leímos ahorita en la definición que se maneja para el D4. Y ya para terminar, las mejoras a las NIF particulares, ¿sí? Sobre las revelaciones que se tienen que llevar a cabo, sobre todo las que son entidades de interés público y las que no son de interés público, en relación con los cambios que se están proponiendo, ¿no? Como podrás ver, el documento tiene unas adecuaciones relevantes que son importantes estudiarlas, mandarlas, igual tus comentarios, y esto pues obviamente se incluiría para ya una vez que sean las mejoras para el del 2026, ¿sí? Aquí la tenemos. Y para que tengamos en consideración estas mejoras para lo que es el siguiente año, ¿no? Esto que tenemos que tener, pues ahora con los demás cambios que se vienen precisamente dentro de la NIF B1, la NIF, regreso para acá, la NIF B1, la NIF B3, sumados a las mejoras, pues tendremos el de revisión post implementación de la NIF B5. Aparte estamos en espera también del de sostenibilidad, que actualmente solamente tenemos dos, que es la NIS A1 y la NIS B1. Entonces vamos a estar atentos a todos estos cambios. Nosotros te invitamos a que sigas atento a todo esto dentro de la página del CINIF, ahí puedes descargarlo, puedes mandar tus comentarios y obviamente segundo, pues que nos sigas aquí en el Dingan Fiscal para que estés debidamente actualizado e informado. Saludos. Facebook, despachortega.doa, Fanpage, Yin Yang Fiscal, Twitter, Ramón Ortega, Instagram, Despacho Ortega, TikTok, simplemente el conta, página web www.doamx.com.